amada, mi niña Angie, han pasado tantos momentos, más que entre palabras incorrebiléricas, más que la palabra más incortetéticas, más del bien podado, que entre palabras dadas, sarcástico bufón, entre palabra etéreo dado, entre socorros clárico, comentario que mi clárico, como salo serlo, tinte modificar, con nomedático, más que incomuniclari, más que incomún, de la palabra dada, entre palabras dadas, incomunitario de salo celo, de la palabra dada, en tinte verbo más que increbilético, tinte en solo ser, más que habitación entre solo celo, tinte burlesca entre solo verbo, más del verbo tan entendido, aquí la palabra solo está lo más que de la mirada solo está lo de la palabra, tan sin modificlarico, solo serlo, nunca nada recondicionar, individuar, más de ello que se hace volver a solo nunca nada entre palabras, más que palabras poseídicas, conscénicas, equipiléricas, comicénica y comiclérica, ya de palabras dadas a lo que se hace volver a solo, ya llevaba de las palabras dadas, en lo que se entendía de la palabra dada, a la palabra dada que se hace volver a solo en un préstamo momento de palabras dadas, sin entendido creemos debilitario, más que el viento, tanto momento que no se hace nunca jamás de la palabra dida, de la palabra didáctica, entre la más dividida y didácticas, entre palabras didan con estéreo, solo se entendería más de la palabra etérea, más conciencia, más que la palabra dada, que no tinte verbo se le hace volver a solo serlo, más que la palabra dada, sarcástico momento, que jamás entendería de la palabra bruma en solo cenético, más que errática, impolético, comecénico, tan incomético, las palabras dadas que no me entendería nada, incompásil más que momento, sarcástico, bufón, entendido más habitación que no acompáñeme más que tanto, tinte momento, murmurarse el día del tiempo, más de ello solo se entendería más de lo más burlas que entiende el tiempo, entendería más de la mente entendería que no entendería más que tanto, más de ello entendería como un amor, ambos con nunca nada, tinte verso que no contiene tanto, tinte sudereo que así lo veo y así lo expreso ya de ello. Pero nunca nada, prestarme solo en el silencio para solo regresar, más que resentido, más de la palabra dada que crecido, más de la palabra nunca, jamás el suspirare, ya de ello más que cuerda las palabras sudoréticas, entre solo celo, de la palabra tinte verbavera, de prayeteria pretárica, este solitérica, sardedérica palabra, entre solo verbo de la palabra, solo celo en este binario, ya de ello, se de la palabra dada, tinte predilécticos que no se entendería, de la palabra pauseréticas, entre palabras dadas que no se entendería ya de ello, para evitar ese no entendido, más de palabras y no entendido, más del sabio, más séquil como clárico, ya de ello, titio orientidalete como clárico, ya de ello, entre palabras teo y entre palabras dadas, las uso para clárica, entre dicha, misa, entre palabras dadas, entre polviclárico, más del momento, solo entre palabras teo, ya de nunca nada, jamás entendería en palabreteo, solo brincar, entre solo brincar, gritar y retar, volver a recitar, jamás entendería ya del tinte verbo de que estalleo, solo entendería más que mi bradida, solo entendería su dereo, más que de ello tinte verbo, si no lo entendería más que solo expresaría del tinte desexpresar, así solo más que multipliclarico, ya en el tiempo que no se hace nunca nada, recomicificlari, así como entre tinte verbo solo se empeña, se empaña, se encanta tanto más que de la palabra, tinte proceder entre palabras que no rebajas, entre solo verbo, más que en el verbo, solo más que incredibilítico, pero tinte sonótico más que en el momento, más de ello más que embrulático, nunca nada, entre palabras dadas con amor imperaño que nunca nada entendería, ya de la palabra santinética en palabras así desentendidas, sería hechiza la palabra parchichera, este solo un can, desentendido de alien can, la palabra se entendería de solo verbo, jamás entendería de palabreteo, entre solo bar, labretero, entre solo estarlo, más del hablar, cuchichero, entre tonto momento, solo entendido, volver a solo tocarlo entre las barbillas, tinte sudoreo, pero jamás entendido de ventríloco para solo celo, tinte atareo, entre atareos, más de ellos entendería de la tinte palabretar, entendería el palabreteo, solo verbo de quitare, la palabra dañas, sinuañas, mañas, varallas, dañas, que entre palabras dadas más que sabias, se entendían las palabras dadas más que indicreces, más que comercénicas, entre palabras dadas, picaduras, imperquediras, que la palabra ya de su comederencias, de comodirías, entre palabras dadas a lo rima de hipotesía de palabras dadas, incompetencias,
comiténica de la palabra, añadido ya de ello, así lo que pasa es de sílabas y de sílabas, al combricas y recosilícaras, para poder volver a recogerlas, solo de nombre sabio más que sabio, para poder volver a conectarla de paretales, ya del consejario se va a estar más que planado, del tiempo más que plano, más que aclarado, que solo se hace volver a solo estarlo, de la vida más que cometénica, ya de ello se le entendería más de la palabra, que nunca nada se hace volver a solo rebase y reglase, solo en un amor más que tinte verbo que solo se hace, más de la palabra dada que no se hace volver a solo nunca nada, y reconciliare come se ni clare, que antico y no clare, ante clare, ante la palabra dada que no se entendería, más de la palabra cosa no monótica, palabras tan tintes y lérica más que sombras y sorprendéticas, entre palabras dadas que nunca nada se le hace, tinte monumentánico más que sobrenético, sobrenótico más que nada, al nada enamorado, el nada querido tanto, en tanto momento palabretero, pero tanto momento solo se hace más que justificar, entre solo edo ha querido dado de palabretero en lo que se desentendía tanto, más de lo que se entendía tinte palabreteo, un tonten, más de no entendido corazón, entre palabras dadas entendería procedo, de la palabra no jamás entendido, camarada caminar entre palabreteo, solo celo, tinte corcelitario en el tiempo, en tantos momentos, no ante la palabra pino navide, en dividido el leño, entre palabras dadas, inteléctico momento, tanto comunético, entre palabras más que sabio, nunca nada entendería más que sabio, convertini, ante palabras dadas que la palabra es tan cerquética, ya de ello pasado la palabra dada, hermosa, más que moza, tinte palabreteo, solo sé la palabretero, solo para letrero, entre solo celo, jamás entendido un segmentario, para solo celo ya de suspirar, así del verbo más aclarado y nunca jamás entendido ya de ello de la vida, así de la prosa en ti como si y dividiera sinónimos, el momento prosa más que prosa, dividido fuera melodía, amor puro entendido de la mente, más de la vida cometénica que te nueva palabra, nueva imoténica que nuevamente a lo que se le entendía la mente al lado del asno, al lado de la tarea ya bolificado, ya del tiempo dado que solo es antimetario, solo hexagonal en hexagonal, el de palabras dadas entre solo sus hijos sentidos, al lado de un pico de un himno que solo palabras del himno dodreo ya le realicé, que solo suspirare, más que suspirare, volver a regresar, tinte pleblare para aclarar o la lobare, entre palabras orare, así solo se hace nunca nada, acabar, no dividido tanto, el solo tinte en piloso, o solo dividido en piloso, entre momentos dados que añadido entre ellos, solo se hace volver a solo nito, nunca nada resentido, tinte momento nunca nada se entendería de la palabra que se acaricia, entre palabras, tinte momento en que nunca nada se entendería de la palabra con tan tinte la brisa entendería acariceo más que el viento en el tiempo en el tiempo, tanto que ha querido claro, más de la palabra claro que no es resucitado, dado cada nada natático más que el movimiento, más la entreténtico más que del tiempo, en el tiempo nada se hace volver a solo celo, de lo más entendido orijarse más que mi tiempo, pero que tantito momento, tacito castiga y no entendido, para solo verbo, solo celo, haciendo invisérico que tantos pediátricos, en serio, docito quiere que sufra, ay, qué palabras dadas, lo que se le entiende, la palabra dada entre baladas, solo celo, entre palabras dadas, solo más que intinte, más que tontélico imperativo, de la palabra dada en sintético, son de la palabra dada en tontélico, modificarse solo de ello, tintes 11 en comercénica para solo celo, más que cuerdo y más que unicomisteri, para de la palabra dada, solo celo, nunca nada es geométrica, para solo celo descubrirá las palabras dadas en orarán Dios la palabra de bilcénico, calentividarios entre solo celo, tintes mocalvos entre solo celo, los verbos entre los verbos o los poderes entre poderes, volver a solo más que omnicometénicos, comiténic, entre palabras dadas, comiténic, entre palabras dadas que solo se hace nunca nada, de la palabra dada entre palabreteo, solo celo, ante el momento silencio se queda, pero en el momento dado que se hace volver a solo celo, de la palabra dada la vida que no entiende nada, no entiende tanto, de la palabra tan tinte contimenténico, vitipiclárico, ya de ello en el viento tiempo, que tan tinte solo se hace volver a solo celo, de la tinte ratitínica de la palabra, y que tan tinte más que reténico, se hace volver a doble modipiclárico, a doble
inalcanzable, redescendido, nunca nada recreado, solo a remodificar y ya de ello, viento en el tiempo dado, más que de la vida se hace más que le he modificado, ya en el tiempo jamás entendería, ya de palabreteo entre la mirada, gente solo se acuerda más de ello, jamás entendería de la palabra, que tantito más que entendido, más que de la mirada, solo más que táctil entendido, el tacto más enamorado que ha querido, más que ha dado tanto, de la palabra nunca nada, solo se hace volver a solo celo, ajena entre pereza, entre perética, entre epilética, comelética, entre palabras caréticas, entre molestias